We're live here at Mayor Christopher Lizardo's office, and through YouTube, we will give you the info about Buswak Tomataro Festival 2017. Mayor, good morning. Good morning. Yes. Ano ang inaasahan ko niyan para sa Toyang Festival? So ngunyan, primero, nasabi mo nga ni na Kabuswak Tumataro Festival, sabi nga ni Kaniba, nagkakaiguang ang piling niya balik taron, tainot niya ang pagtaro, puri ang pagbuswak. Bako pong araw din ang sa tuyang paghiling kayan dahil inot kung rurumduman tano, subang gingani sa pista sa nayon, siguro naging parte ka man kaya, pista sa nayon. So, bako lang na itong literal na meaning kang pista, tumataro, o buswa, na pag sinabi mong pista, kaya po pista, ito pala, pagpasalamat sa maray na ani. So, like di tumataro, na bakong literal na pagtaro, kundi yun na ang kultura ta, di sa tuyang banwaan ng nalaga, ang pagpapaling ka ng mga magagayin kang pinunan, kang mga elders ta, digdi, So, balikan ta tong buswak tumataro, dahil kung marunduman ta, ang buswak, ginigibo ta during March. Unlike mo niya na ginigibo ta man ini, niya ng April, which is ma-coincide siya, or ma-culminate siya, during the kapiestahan of our patron saints, Saint Philip and James. So, few years ago, kung matatandaan ta na pag-aabot kang kapiestahan, garo day mo na mamati ang festive mood kang komunidad dahil sa kakulangan ng mga aktibidades. So, matatandaan ko man during our term as councilor during 2010 and 2013 na exhausted na so budget sa Buswak Festival pa sana. So when festa, may nakitang mga arit yan. So ginibo ko, ang mga nagpaparticipar dito sa kaya, mga magulang, barangay leaders, officials, mga youth, gabos na non-government organization, civil society organization. So, sabi ko, ano ta saron, data ni saron. So, kaya nga nitig gibutang ngunyan, ni mapagsaro. Pero kung may kitang, kung kulang ang punduta, magkakapanigo-nigo ta during this more than a week's na celebration. So, yan so primerong purpose. Pandua, during March, final exams kang mga kaakian. May SAT, may NAT. So, habok ko man makompromiso sa mga sakripisyo kan mga magulang sa pagpaadal kan mga aki. And then, sa mga kaakian mismo na during that time na nagre-review sila, ini-encourage naman mag-participar. Minsan, dahil mo nakaka-participar, dahil mas priority ang education. So, iba man nagpa-participar, affected man so sa indang performance sa academics. So, sabi ta, para mas magian sa kabus, so, why not gibon tayo ni halos sa surunodan lang, o saruan lang na okasyon na halawig na okasyon. So, ini nag-kick off Saturday, sa paagi ng sarong panran, panwalk, na permita man ginigibo sa halik sa Hobo and then halik sa Manapaw. Sarabata. Na-meet kita dito sa municipal grounds. So after that, nagsumba kita, and then isinunod ka na sa presentation kang mga candidates for the festival queen, and then duman sa barako magayon. So in the afternoon, pag alas 3 ng hapon, pinunan ka naman ini sa banal na misa para sa sarong Thanksgiving Mass, na sinundan kang Grand Parade. So, after the Grand Parade, nagkigugit ang fireworks display, and then, youth night. So, sibanggi kan mga
kabataan, so ginibo man. So medyo alawig so programa kan Saturday, and then yesterday nagkego kitang sa agriculture, may mga ah, ah, seminar sa organic and organic farming saka sa non-organic farming, and then ginibo taman si Pista Sanayon na nag-ground kita kan mga lakambini kan Subanggi. So ngunyan naaldaw dagos-dagos niyan hanggang May 4 na Fiesta Digdi. Fiesta saka Mayor's Day. Mayor's Itong si inabot kang segunda dia na Mayor's Day. So maghapon yan, yaong si sa tuyang mga santo. Tapos pagkabanggi, magkakagitang pasasalamat sa pagining cocktail para sa Mayor's Night. So, ako na, kung ko na opportunity rin na mag-imbitar, ang pageant kang Festival Queen sa 30, may barako mag-imbitar. Aral daw po may activity kita. So, sa 25, ang talent, and then sa 26, the whole day, day and night, gabos man niya na programa. And then sa sunod, mga senior citizens, siguro kitang bloodletting, may medical dental mission. Pagkabanggi, may mga contest man mga senior citizens kada barangay. Ipo yan, dagos-dagos na May 1, Barangay Day. So, kabul sa sector ba participate? Iyo po, iyan ang So, ang kagayon na naman po kani, sa May 2, ang sa tuyang bisperas, pagkaaga, magkakiguang parada manggiraray, may drum and lyre competition, may duet competition kita, papartisiparan kang elementary and secondary schools na hindi sa tuya. And then sa hapon, kan bisperas manggiraray, gigibon tayo itong init ng ginigibo na fluvial procession. Kung matatandaan po na ang mga aki pa kita na saro pa lang ang parokya, ang gabos na santo-santa sa barangay, pinupulit sa poblasyon. Sinasakay ta sa pagoda, nililigo ta sa sa river, ngunyan, dito na po nagigibo. Kung igwaman, so parokya na lang dito sa poblasyon. Now that we have already for parish sa satuyang komunidad, napakiulayan taman, inibitaran ta si mga parish priest, si mga parishioners sapat na parokya na kung pwede, gibuon ta ginara itong ginigibot ka ito, which is nagkauyon man. Kabus ma-participate Kabus po ma-participate. Ang mangyayari sa lubungan. So mga parish na halik duman sa Linggogon, coastal. Sa Linggogon, ang coastal, masabay na dito sa poblasyon. Okay. Dahil coastal sila, mayo man sila barangay na army sa river. So itong sa Tuya, ali sa Antipolo Parish, sa Baliwag Nuevo, Madanlog. Madanlog. Iyo man ang gigibuhon kan parokya kan Matauro, sa Baliwag Viejo man Madanlog. Pasiring dito sa poblasyon. Magayon. Si mga taga dito sa poblasyon, sa kasi taga coastal, iyon na yan, masabata na kita sa river, and then sarabay na mapuli kay iba ng mga santo-santa, palaog na sa simbahan. Kita man po ang ma-host ng dinner kayan dito sa Municipal Covered Court para sa mga deboto na talagang napuruli pa kayo dito para magsunggo sa Satoyang parish. So, yan po ang mga gigiribuhon and then sa kapestahan, the whole day, okasyon man ka simbahan. So, yun po, para sa segunda day, sa Mayor's Day. Okay. So, it's all about Thanksgiving of Binalabak kung susubawan. Ano po, Mayor? Pasasalamat. And then, promotion. Dahil lang nakasabay po mo yan, so, promotion kang tourism. Tourism, faith, kumbaga, harvest. Yeah. Kaya, so, may raffle kita kay itong mga para duman sa mga farmers man. Pong hapon yan, nakatalahan. Supposed to be. Ano yan? Paraffle po ang mga prices? Ano yan? May mga prices kitang tagama. Mga agri-products, kumbaga. Product, machineries na So, ipo yan. Bakong uma. So, kaya mga magagayang pang na
i tatawad siya